Biyag di tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Chena Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Anyamatan na ito linuto mga itlog si Kaani. Naksat, apay. Ultimo ka di itlog, di mo amualutuan. Pasensya kayon, mama. Naira na ngamin nga agsangsangit ti anak ko itay aglutluto, Adumanan arason mo. Naglawa talaga ti bakrang apagalaan iti rason ko nakmanan. Pasensya kay atalagan, mama. No kayat yo, ilutuan kayo iti sa bali. Anya ka diti kayat yo asidaan. Saanan, inaklamang restauranan. Makapadadaol kay taldaw. Anya? Ala, kanam amin daytayin lutom nga itlog. Oh, ani bakit? Apay, ada ka matlatan dito silid. Kan kasla nagsangsangit ka. Ha? Anyat makagapo. Ibagam kanya. Awan day to'y lakay. Adalabasit saan mi ang nagkinaawatan kini mama itay. Apay, anya ka di man nanti makagapo. Gapula ang ija itlog anak set. Naira na ngamin nga agsangsangit ti anak na idaglutluto at. Iso ajak nakita adagos. Idi mangan ko man ni mama. Nakita na anak set di itlog. Kasta unay mutan apungtot na. Una yan ni mama. Kasla di na napadasan tinagana. Ala, bayan ta kasaritak to ni mama. Di na bakit? Sardengam kumamatan ni ani tigas ta nga raramidam. Awan mo't dakas nga raramidan na kan ka. Ha, iti ka anuman. Saan to apulos ngagbaliw ti panakilangan ko kankwana? Aniya? Amo matasipot pa'y. Diyak kayat ni ani ngagbalin nga asawa ti anak ta. Bakit abang ano na makangag itinay tangay bagbagam? Awan bibiyang ko! Mangag ti makangag! Tapod numat! Ado dagiti babay nga gusto kin ni Franz. Ngagdya ka mo, no anya launay ti impakan ni ani kan kuana. Bakit huston ko nakmat? Husto lang no mangag na. Mamirmiraot anay kamang. Ha! Amangan no namnamaan na nga damatagi kuana tawidan ni Franz. Hello, George, anak ko. Hello, Mama! Imawag ha, takayat ko lang may pakamo nga umadaling ti panagawid mi. Kasta ka di anak ko, ay na. Agyaman ako na ay. Agtis sila ta kanyak, Mama. Mga ti kayat yung pasalubong. Gatangin mi. Ay, wan anak ko. Tapanunutan ka na yung bag. Noan niya ti pagkatang ko kada kayo. Ay na, agyaman na kanak ko. Nakaawid kay matlang. Uwan, Mama. Wen mama, kat nagsaritaan mi nga gasawa aditi kami pailaan. Kasta, ay katawan parikot iti taitanen. Kay kayat ko ano ang naad kayo ditoy. Iti kasta, dakat kaduak. Ha? Kan tapno at dagluto iti kanak. Apay, niani ngay mama. Di na kailutlutuan? Ha, agluto lat tamot ngamjak magustuhan ti panagluto na. Luto tinakurapay ngawan ramraman na. Anya? Anya? Iso ana saya tanagawid kayo. Mama, papa, umay kayon, mangantayon, nakaluto akon. Kasta ka di, malagarod mangantayon. Kalpasan na, adda papanantanen. Ne, papanantayo mama. Ikat mapantag shopping Talaga? Wan anak ko, mapanta. Sana bale, sagpaminsan lang mat ka. Ay, wen gayam. Inakbit ayaban niya ani Giselenta, tagigiddan tayon amangan. Ops, sanan, bayabon. Ha? Amo namat nga oras ti pinangan ita. Isukit din tay ayabam. Ha?
Mangan tulat tano kayat na. Saan mo amapan ay ayaban? Ani bakit? Amo ka na sakit unay. Di pa nagsasaw ni mamakan ka. Angan pasensyam la ko man ha? Wan na kay, di ka madanagan. Ayos lang kanya. Sana bale. Apaman naman na nayunan ti urnong ta. Mangsakulak to iti gatanga kalote. Patakdaran tayo iti uray basit la balay. Iti kasta, lumasin tayo tumatan. Pagyaman ako, lakay. Gaputan na panunot mo dayta. Ngamin, kasla akla asunod ratuan naktinam. Awan matidakas ngar aramidakan ko na. Ngam no apay akas chilatan. Bakit? Diyak mat pakabasulan no nakurapay lang ti pamilya ang nagtauda. Ngamin, nasaya at matipan na kilangan na kininena nga asawa ti kamsat mo. Gaputabak nang ngam saan kumamot aday niya iti pangibasalan na. Ala, bayangan. Mamiris ng tulag kita nararamig. Sampay kita. Ito to. Basta agtala na ikalata na makumbaba. Ay, naimbag pa'y ni Nena nga asawa manak ko. Oh, okay mama. Nako nagdayta, gaputa pinilim ti babae akayat ko para kan ka. Pa'y napintas, adadal na kanbak nang. Ha? Sana kas iti kabsat mo. Ay na, jak amo no anya tinakita na kinniani. Saan lang arudan na nakaturpos iti panagadal na. Awan pa'y langan, nakurapay pa'y. Mama! Dakal tinagdumaan ni Ani kan ti asawam. Sipod pa'y ni Christine nga anak ti kumarek ti kayat ko para ken ni Franz. Ngam, taday chay pa'y nga Ani ti pinili na. Saan na palikod dahi ta mama? Nasingpot mat ni Ani. Awan ti makunakan ko na. Isoasan kay kumamot nga agsawi ti kasta. Makapasayar iti rik na, mama. Ay na, nabatak manan da ito baso. Makitang tuket din ni mama. Sigurado manan ang makapungtot kanyak. Ay na, anyaya ti aramidam nga ginaw si Kaani. Mama, pasensya kay kuman. Diyak ingagara amatin nagda ito baso. Kasta kayo ama mirmiraot na dabasolyo. Pasensya ka na yon. Anya, Apay, awan ka diti kas iti dayta baso, ijayayan nyo. Iso asaan mo nga amo ti aginaw iti nainayad. saan matakas na mama? Dinaksong basong batan si kababae. Abangan no jak malapdan ti pungtot kukan ka. Ha! Napunwan akon kan ka. Nagrigat lakit din ayati maikamang itikas kada kayo abak na. Ha? Nalabas ti panagsasaw ti inam kanya. Nga uray basit na ang akam mali. Diyak maliklikan a panunutan. Anasaysaya at salaangan no agsinatan. Anya? Tanog sinata. Sigurado ang maragsakan ti inam. Ngamin, sipod pa'y. Imparupa na kanyak asa anak amay kari aparakan ka. Gapo iti kinakurapay ko. Saan? Jack, itulok ang mapasamag beta. Wen, pudno nga da kabaalan mi ti biyag. Ngamiti ka naman. Jack, kanunungan ti kasya nga ugali ni mama. Makapasair itirik na dagiti sa una kanyak. Diyak la kayat asong batan. Gapot amok asaan anasayaat. Nga maglablabasan ti na. Maaramid na pa yan apabainan nak iti sangwanan tibak ng amanugang na. Anya, inaramid na kan kaneta. Juan, Jack ibagakan ka daytoy na saan nga inaramid din. Inal daw ka arumwal. Iso adi mo amo ti mapaspasamak dito'y balay. Urayak ni mama, kasarita. Mama, apay, anya ka di tidakas ngar aramidin ni ani kada kayo. Tas saan mutlaan na saya atan dagiti pakpakitayo kan kuana. Apay, nagipulong manen kan ka ti mamirmiraot nga sawam. Ha? Saan kumamot akas ti panagsasaoyo? Nasingpat mat ni ani kada kayo ah. Nasingpat no nasingpat. Amo mat ajak kayat ni Anya para kan ka. Sipod pay, saan ka di? Ayayatek ni ani.
Anyaman ti katatao na. Saan ati kinakurapay da, tinang ibasarak. Tapno ayatak tinipatag ko. Sa may sa, adan anak mi mama. Isong aklo ninyo kumamatan niya ani. Taiso at talaga ti kagasat ko. Nukas kumakin ni nena tinasawam. Awan kumati parikot ita. Anya? Jack amuno niya ti aramidak, papa. Franz, anak ko. Ibaga may ti asawa apasensya nalatan ti inayo. Nasing pati asawak. Isong agul uli maklatan no kasya pagsasawan ni mama. No sabali la siguro, Jack amon. Ang mga no sinumbatan na ni mama. Wano niya pa dita. Dahil tagaroon ti dakila pagyamyamanak, tanagsing pati asawam. Di na ugali ti makiapa. Pudno rita, papa. Saan nga ugali ni ani ti kasta? Agam Jack amo ka ni mama. Doa pa'y nga ginggayta. Ket saan nga agbalo ti panakid langin na. Iho. Papa, anya ti aramidak. Tina, anya launay aya, ti di mo kayat ka ni ani amanugang ta. Apay nga ginggay ta, kaya't saan lata na saya ti panakilangan mo kan kuana. Apay, nagipulong kadikan ka dyan nagalas ti rupa na manugang mo. Saan ni ani ti nakasaritak? Ni Franz. Mariribukan ng ti anak ta, no anya ti rumbang aramidan na. Gapu iti kasta nga aramid mo. Kanya, Di ka kumaglablabas, bakit? Bakit kan? Lakayang matan. Nagiti anak kan manugang ta, tinamnamahan ta, ang mga iwanto kadata. adda kwarta Ramon. Mabali na ka mangalay ti katulong ko, no jakton kabalan. Isa pulos, jak namnamahan ti anyaman at tulong dayjay nga ni. Aniya? Kabalak ti mangalay ti katulong ko nakmat. Oray saggay satan no day tati kayat mo. Ne. Apengay. Apay ajak matan maikot iti makanawan nga imak. Kastamatan ti makanawan asakak. Anya ka din day tuwi amarigrignak. Ha? Mama! Anya ka din ti mapaspasama kada kayo? Jak maigaraw ti makanawan nga imakan sakak. Jak mo no apay. Mabiglaan! Ayabak ni George! Ipanda kayo di ospital! Siguro ti doktor, na-stroke kayo mama. Iswa di may garaw ti kagudwa ti bagiyo. Pagyamanan tayo ha. Gaputa sana napiktaran ti panagsauyo. Ngamin, kaadwa na may stroke. Ket sana mawatan ti panagsauda. Iso na lang, tadi ka makapag na mama. Iso nga anusan nyo pa lang ha. Kasta talaga. Traidor ngamin nasakit dahit ha. Umatake ti anyaman nga oras. Kasano ako ngay noy na kumispo. No jak makapag na. Di ka agdanag mama. Agdaya por kayo pa lang. Anya. Sikan ti mapa ni Jessilid ni Mama George. Ha? Pakita mo tama kumiko makita ra ramidak. Nas ka na ma-repair ko tilogan. Tap na daw saran tayong bigat. Ay, ituloy mo to no madamdaman Madurmanak nga rin namang sukat iti diaper ni Mama. Anya? No apay nga minadipay lamang ala iti katulong na. Tapnada mga sikasukan ko na. Makapadurman. Nena! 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 Mama, awanin ni Nena. Nagawidan iji lugar da. Intulod ni Manong George. Apay, ada kasampulan nyo? Mabisin kayo kadi mama. Tailutuan kayo. Ibagayo lang ang nuan niya ti kaya tiyo akanan. Sa anak mabisin, ani. No di kat napuno nga minti diaper ko. Aglilikan. Isapok po kawak ni Nena.
Nga mawan mo't gaya man, di man la nagpakada. Kasta ka di, mama. Ala, siya kunti mga sikaso kada kayo. Ani, pakawanan ako ma. Amok ang naglablabasak, idikan ka. Ngamita, ada kalata mga sasikaso kanya, tanakapsut akon. Mama, Amok asana kas karina timang pakawan kanya. Gapoy ti kinaalas ti ugali. Ngam sapay ako ma. Tadumteng to ti panawan ang mapakawan na balasang ko. mama, idi pa'y laang napakawan kayon. Isungawan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Di kay baybayan. Asikaswan kayo itinasayaat. Agyaman ako na iti kinasayahat mo kanyak, anak ko. Ikarik. Bumawi ak apaman nga agimbakak. Di yun panunutan dayta, mama. Tinapatag, agpapigsa kayo. Itikas na, agsublimanen ti sigod apam magi kan kinapigsayo. O niya, makita-mitan, tipod nung maugali ni Nena. Pimanaw, kaputa madurman kanukan ka. Anya, Kan di nakakabalan nga iwanan. Nang runa, nusukatan na ti diaper mo. Isu da kita ti makagapuno apay ang nagawid iti lugar da. kasta ka di. Ita, sapay kumatama amiris mo, dagiti sana nasayat ngay nararamid mo ka ni Ani. Ni Ani akagurguram, gapulang iti kinakurapay na, ket isu ti mga asikaso itaken ka. Lakay. Na-stroke ka. Gamiso siguro asaan ang apektaran da itangiwat mo, da itapanagsaom. Tapno makasaritam itinasayaat ni Ani. Ket makapagkid daw ka ken Juana iti pambakawan. Kinapudno na. Adan urnong mi, mama. Ket plano mi ti gumatang iti lote, wano balay. Talumasin kami kuman. Ang gaputan na kisarita ni Ani kanyak, arito'y kamilatan. Gaputawan mga sikaso ka na kayo. Imanugutak. Kasta ka di anak ko. Jaklay pakarop. Akas jel at tati kinasaya at ti manugang ko kanya. Itilaksid dagiti madi ngay nararamid ko kankuana. Dahit ako mati panunutan nyo ita, mama. Nusyak lati masurot. Talaga lumasin kami. Hanggang, da kayo ti pampanunutan ti asawa. Franz, anak ko. Ikarik, aramidak ti amin. Kan iparignak kada kayo nga anak ko. Apagbababawiyak ti amin amadingay na naaramid ko. Nang runakin ni Ani, amanugang ko. Nabalbalor ti ayat kan respeto ngam ti kinabaknang. Bueno gagayam, di taan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Chena Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbahan nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Chena Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Muara ka nang. Papanaman ako. Inak irwar, ti pawit di manugang yaw. Kita taamangan no agdiritso manen iti arak ti kwarta nga ipawit na. Ninanang met. Saan? Danag yun ay. Sige, tama pa na kon. Tapno, makaawid na kadagos. Ay, wan. Ibatik to'y cellphone ko. Adtoy, ne. Ne, apay nga ibatim.
Anya nga iti pangkuntakan mi kan kanukwa. Ay na, gawid ak mo ila dagos nanang. Iso nga ibati ko, tamang ano marigreg ko pa ila. Sige, tayo na kaon. Gumata ka mampay, di chinelas na kita nakaw. Kalpasan na. Pardagaol! Pardagaol! Ah, may paris to. Eh, papanam pare. Ang birbiro ka karoon iti libre pare. Aw mga ming kukwardak kay. Mabisina. Ha? Eh, tabangan na pare. Ang paisa pare. Wen, kay pau-pauit ni bakit ko iti kwarta. Ay kaya pag isuwaron at ipanagkita ta. Tapakanan na. Kan painuman na man pare. Ha? Una, day talaga yan. Hanggang malanta pa yung muna, sa taginom. Tapno, ada ap-ap ti tiyanta pare. Ikaw na pare. Ada ka barbaro na diskubre ka pag inamangkay. Mayat ijay ta nagpipintas dagiti waitress da. Nakamarangmang si ka. Ah, nakamarangmang ti? Kwa, basta mayat ijay pare dagaw. Itulog kan pare dagaw. Sana? Kabalag ti ang gawin. Sigurado ka? Wen, Sige, ipalugan ka lang ron ititaksin paray. agyaman na nga pare. Kita yung takwarta ma, ha? Na, di mo kautan ti pulsa ka. Saan paray? Isimsim pa lati kwarta. Ta mga numanag. Naday ta. Alala ko may kanta ipalugan ka ni titaksay. Sige, pare, isdong. Oy, Dagol. Agreeing ka. Dagol. Mapana nag-eskwela dagiti anak mo. Itad mo na dagiti balon datawan kwartak. Kautan niyo iti nakabitin na maong ko na nang. Ay na, parbangon man nga minan, iti simangpot ka. Nabarbartak ka manan. Nagsakit ti ulok na nang. Maturog ak pa'y. Ne, apay, daytoy lat nabati iti kwartam Dagol. Sa nga gasot mo't latoy ad ito'y bulsam. 5,000 day tananang. Kanya 5,000. Sang nga gasot na kita Anya? Ay, uray na parte ka kay Dirabe. Amok ti bilang ti kwarta. 5,000 day ta. Awan nga road. Kita Ne, openg na. Hello, Minchi Bakit? Anya ka magtandagol? Talaga ka di mo may katikinartat mo? Inibus mo man ang tikwatang impawit ko. Pagrigringatag dagiti pawpawit ko kada kayo. Ngamaman mo lay barbarta? Ay, bakit sorry naipasubo Sorry ka din. Makaumati kas na nararamidam. Inton kwan jak nagpawpawitan. Ay, sana. Kasi dagat anak tanu di kagipawit bakit? Anya nga ti kananda. Ay na, hagyaman katawanak dita. Nadaak lang ata dita, jak amo ti maramid ko kan ka. Makapasuron ka. Hello? Bakit? Hello? O, anya nga'y Dagol. Naungtan ka manan. Apay nga nga impulong nyo pa ilakin ko na tinaramid ko. Rumbang laamaamuan na tararamidam. Taiso ti mangmangtad iti kwarta pagbarbartak mo. Diyak kayat akon sinsyan tararamidam Dagol. Iso apasensya kan. Ngam no anya ti makita. Masapol amaamuan ni Menche. Takaasim at di asawam amang manggad ije balasiw tao. Pardagaw, mapanam ngay. Oh, paris to. Ay, indak man gumatang iti si Denme. Sige nga ay papanam. Umaya ko maron agsingir iti lako. Alaya, hanggang awang kanuman. Inton bigak kanumanay. Kastaya. Sayang, gusto ko mano nakasingir at libre ka. Ngumawamay. Sapay mabisinak. Jakpay na nga. Agsaraw ti buksit ko sika. Ah, ay kit, inta mga na paray. Ha? Apay da kwarta? Ada, kay pau-pauit ni bakat ko iti kwarta. Ay, nagsayatay. Nalay nga ka tumayming ah. Inta nga ron mga na yun. Sige paray. Kalpasan na. Inta makibilyard paray. Ta dakkel ti pustay niya. Ha? Nalay nga makitibilyard. Agtriple ati kwarta mo kas kasanaw. Nga ta paray? Ay, isus, patyanak ka day. Ngaminta pa'y mga hanta na yung mabibisina ko. Hello bakit? Kaano nga gipawit ka iti kwarta? Pinawita ko ni Nanang.
Ngam para lang kadagiti ubing dayjay. Ha? Siya kayong asawam? Ay, makamu ka matangag sapol iti pagbartag mo. Ni bakit mo? Makauman ti kasta ang aramid mo. Agsapol kay ti kwartam. Kan sumapol ka matan iti sabaling asawam no iso. Bye. Hello? Minchay? Bakit? Ay, indep lang ti cellphone na. Agpanunot ka dagol, sakbay amala daw ti amin. Agbalbaliw ka kumaan. Nanang, Nauma siguro ni Menchikan ka. Iso adi na kan pauitan iti kwarta. Kan di nakapayan kayat akasarita iti cellphone. apay nga kas dyan mo tintasawak. Andan sa mo lalaki na ninja abroad. Ay nagapumot la iti aramid mo da ita anak ko. Kakaasipi man ngagtrab-trabaho iti balasiw tao. Tapno la adda maipauit na akwarta ken ka. Namigat-gatang mula iti arak ti kwarta nga ipawpawit na. Nanang, Iso ngagbalbaliw kan. Sumapol kan iti pagtrabahwam. Tawanan tinamnamaem iti asawam. Ano sabi ito ya, paray? Talaga narigat ito'y construction. kuwan pare. Kapilitan nga gano saktap na dakwarta. Talaga di nakampapawitan ni Bagamaw. Saanan? Nagitilan nak minti papawitan na. Ninanang ko, tinakay gamiti kwarta. Mabay nak man ngagdawat aparay. Naimbang nga ron, tayo sirek na hindi construction. Kaya, agyaman na ka paray. Awan na niyaman na paray. Masya na ngamingking ka. Kaya ko ti makabayag keng ka. Anya ko matibayadan pa niya paray. Kwa, kadagiti nagkurangak ha? Nagiti adong ang utang ko na imbaga nakamken ka. Sorry pare ah. Di nakpaturogon ti konsensyak mo dya ibaga day tao. Isu asuray. Ti, anya? Ang pakawanin nakparay. Tinaktakawang ka tunggal mabartek ka paray. Anya? Nakasaganak ngagbahal paray. Bayadak dagiti kinakaut ko iti bulsa. Tunggal lagi numta. Sorry ah paray. Gayem ka, ngam tinakawang ka. Sige mate, baybayan tayo jayan. Amok lata na sikat ti mga lalay ti kwarta. Ngambaya mo? Lipate mo. Tinapatagkat taggayam talata. Hello, balasan ko. Lukasta, agawid kan. Wala nang. Iso di kay tupay lang mapawitan iti kwarta ah. Ha, sabten nakakadin ni dagol, balasan ko. Saan na nanang? Sumangputak tulatan. Naimbag nga oras yun nanang. Agmano ah. Ay na, adakan. Kaasya nakati Diyos, balasan ko. Ne, adamot ka duwam. Naimbag nga orasyon, ana. Ay, wala nang. Gayam ko. Ni Eloisa. Kadwa ka nagtrabaho iti abroad. Umay matagpasyar. Kastaya, bala sumrak kayong arudan. Nay, apay binagkat mo dagiti pungan kan ulos mo, bakit? Iti bangir sila di pagturugak. Iti sila dagiti anak ta. Anya? Ti sa nga ilim ay, pagturugan na. Umanay kami ijayon. Anya? Apay akasta kami siya. Kaslawan, iliwang kanyak. Damagam di tabagim ah. Pangasim, agsarita ta kuma. Pakawanan na kumakadagiti nagkurangakan ka. Nagbalbaliw akon. Di ako umininumiti arak. Oray damagam ka ni nanang. Ay, Pakawanan na ka din ah. Ay-ayatin kami siya. sige. Mapakawan ka. Ladingitak. Nubim maawan ti panagayat ko kan ka. Di nakmat siguro mapabasol. Tadamot rason. Pakawanan na ka din namin siya. Please. Menchi, umay ka man ditoy. Menchi, Sige. Tani, ayayaban na ko ni Eloisa. Sige. Payakas siya matanda asawak. Papa namin siya. Agpasyar kami man kadagiti ubing. Kadwami ni Eloisa. Di da ka di kuyog iti panagpasyaryo. Saanan? Da kami latan ti rumwar.
Napatpatagan ti gayem mo. Ngamiti siya nga asawa na. Sige, mapan kamin. Rabiin, ngam awan pa'y matlada menchi kan dagiti ubing dako. Wan nga ron nanang. Out of coverage matan ti cellphone ni Minchi. Napanandan ngay. Rabi una yan. Makapadanag mo tagijay. Kat, kumusta kayon iti asawa manakaw? Nagbalbaliwan na namin pinsan. Napatpatag pa yung gayem na. Ngamiti siya nga asawa na. Anya, Amok nga dabasol ko nanang. Gapo iti pa nagbisbisyo kiti kalabas. Ang nagbabawi akong nagijay. Nagkidawa ko na iti pamakawahan iti asawak. Ngem, madlaw at imamnayan ni Menchi kanyak. ala, di ka mauma ang mga iayo kan kwa na anak ko. Tama nga lubungal at ipasugnod na daychay. Hello Menchi, sa dino ti ayan nyo? Nagturugan nyo iti rabi. Ada kami dito yung lugar da Eloisa. Anya? Apay nga kasta. Apay at di mo yung pakada ti ipapanyo dita. Biglaan nga ron. Agawid kayon. Kailiw kayon kadagiti anak ta. Saan kami nga agawid dita? Anya? Ang apay nga eh. Basta, saan na kaya tagiti ubing tagawid dita? Takab kabilang kanumatida. Anya? Ay, sana pudno da ita. Sige, bye. Hello! Mabit lang! Hello! Inidip nan. Umawawag ti asawa. Hello, Minchi! Hello, tatang. Inlibas ko ngayon sa cellphone ni nanang. Kumusta kayo dito anak ko? Kaanong agawid kayo? Sana kaya't ni nanang agawid kami. Namin, ni nanay Luisa kanong ti asawa na. Anya? Isudat ang kakaidak ka ni nanay Luisa, tatang. Kasla lalaki mo ito ni nanay Luisa. Anya? Umayo ni nanang. Sige, bye. Apay, anaaramid ti asawa. Ti kastoy. Nagbabawiak matendag iti nagbasulang iti asawa. Nanang. Agam apay masapol nga ramidin na ti kastoy. Ay, awan mo't mapalin ko ba? Tadinak mo't denggan siya anak ko. Nati susurot na iti day jaya tumboy. Ikarigatak nga awatan. Ngam, ti panang ipanaw nan ka na iti anak mi. Day tati jak kabaylan nanang. Bala, ikarkararag tayo laangan. Asapay la kumata makapanunot mo't lay tinasayaat ni Menchi. Kat agawid tan nga agina. Nanang. Patyak anak ko laapan laang ti panunot di anak ko, baro. Iso ba sigurado? Agsublidan tumot laken ka. Boy, asino tinangan ditoy? Ha? Ni ading ko, auntie. Di kan agpabasol. Sika tinangan dito yan niya. Ni ading ko. Di ka naglibak kunak. Saysayangin nyo ti makan. No adda makan ang maitad kada kayo. Ibusan nyo, naawatan nyo. Oo, auntie. Kita man, nagado tinatda nga inapoy dito'y plato yo. Kas kay labak nang. Ha, pagrigrigatak dagiti ipakpakan ko kada kayo. Iso adiyo saysayangan ti makan, naawatan. Oo, auntie. Honey, awan bagas. Agrimedyo ka. Siya ka di aminan ti agdiskitar iti kanan tayo. Ha? Panunutan kumamat nga adda anak mo ado. Sika kumanaang ti pakanak nga mairamraman dagiti anak mo. Nagkari ka idi adi mo baybay ang dagiti anak ko. Nga ibilang mo idakas pod nung anak mo. Ngam apay nga akasta kamutan. Marigatan akon, Menchi. Isa pa nagkunak. Nasaysaya at no itod mo dagiti anak mo iti sidong ti amada. Anya? No kayat mo ngagpaot ti panagdan nata. Ipanaw mo dagiti anak mo iti poderta. Diyak kabailan ti mang suporta iti saan kumat akap-kapin ano. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasaom. Makamo ka no masakitan ka.
Ibagbagak laeng tipod no, amarikrik na. Jak kayak tiyagkwenta. Ngam adon tigastos ko kadagiti anak mo. Awan pa'y urnong tan, gapo kadagiti anak mo. Sige, di ka madanagan. Yadayo kung dagiti anak ko iti puder mo. No kayat mo, kuyugan ka amang itulod kadakwada iti sidong ti amada. Saanan? Kabalan mi tagbiyahing aure awan ka. Kat agyaman ak kadagiti ado, anay tulong mo kadagiti anak ko. Agyaman akta nagawid kayon, Minchi. Kailiw kayong kadagiti anak ta. Pakawanan na kumalakay. Nagbasulakan ka. Wen, napakawan kan. Basta di kan pumanaw. Wen, ikarik. Agtalinad kami iti sidong mo. Sana ka na panawan. Agyaman ak bakit? Naamiris ko ada kayo kadagiti anak tati kapatgan iti biyag ko. Kat agyaman ak numapakawan nakpay. Mapakawan ka. Gapot ay patpatag kaunay nga sawak. Agpadatangan na bitod na. Isungag pinakawanta. Kat mga baruanan tayo manan. Ay-ayatan ka bakit? Ay-ayatan ka matlakay. Awan sa baling agsinakit, no di da kayo matla nga agasawa. Dawatan niyo titulong ti namarswa, tapno adda abumikat ti relasyon niyo adwa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Oh, si kamat gayam ti masabat ko na napinang. Sa dino nga iti papanam, ay ko mapanak ijay ilay. At dangamin na patag nga si kaswa kita. Kasta ka di, anya ngay dayta. Jay may papan iti maala day di asawa. Ha? Maala nga? Maala na akwarta. Nabayag nga minan a miyembro day di asawak iti may sa kooperatiba ijay ilay. Isu nga idipimusay, adamat kas, anaawat na. Naawat ti pamilya, anapanawan na. Kasta ka di, nagsaya atin nga inana. Ewan, imbag lang nga adda pagbayad may kadagiti utang may, idipimusay day di asawa. Napanunot ko lakay. Anya nga tano i-member ko mat ni tatang ijay ko up nga aday jay ili. Ha? Ngamin, naibaga ni Nana pinang kanya. Adakil ka no ti cash, anaawat na. Kastaya? Wala kay. Iso apang panunutat, no kasano nga i-member ko ni tatang. Itikas na, adamot maawat tayo akas, no bilang lang. Anya? Saan matkat nga idaw-dawat ko ti mapasama? Ng pampanunutak lang. Ngayon bagla ang makatulong kada tayo, no bilang lang. Ay na, nagsayatan nga ino dan tumot maawat tayo dakalagatan no bilang laan, manang. Shh! Ang mga nagdamakangagan ka. Di ka kadi madanagan. Siya kung di makamuamang i-member ka ni tatang ije ko. Ay na, agyaman at ading ko. Awan anyaman na manang. Ay, ikarigatak tagsapol iti pang miyembro na. Gaputanam na makakadakkel ti kasukat dayta. Tatang, apa yang nakarumanan ti uyak yo? Ay na, ngaroda na ka.
Hindi pa namin sangal daw. Ay, kasta ka di tatang. Ay na, pasensya kayo. Tadi kay nasasarungkaran iti manungal daw. Makumikumang iti trabaho. Sana parikod na ita anak ko. Ay, wan gayam. Imay ka din ni Manang Sandra ng sarungkar kada kayo, ha? Awan mat. Ururayak nga raod. Nga daumay. Uray may sakadakwada nga mawan mat. Anya? Agkakapsuta ka na ka. Diyak ka baalan nga agluto iti kanak. Di nakmad malagi pa ni Manang Mao. Ay, una yun ni Manang Sandra. Awan mo't pakakumikuman na ita. Alam, di naman na mapanunot nga umay nakikitaan do kumusta kayo, ha? Alabay, anyo nita tata? Di widan pilitin, no di da kaya ti umay. Anya ka matan manang? Awan mag-aramidom dito balay nyo. Ano mapa, di mo man lang kumusta ni tata? Ha? Amo yung man nakapsutin. Di nakabaalan ng tagluto iti kanina. Kan amo yung mat nga da sakit na. Ay na, di nakman pagsawan iti kasta si Kajun. Amumat ama kumikumak dito'y istormi. Awan agbantay no rumwalak. Iso ama awatam kumamat Samay sa, basol matla ni tatang tanatangken ti ulo na idi saan ama anawang agsigarilyo. Anya? Wan, ibagatay na bidot ni tatang. Ang aman nga ay kaamatay nga ron. Manumat lati may sa oras, asarongkaran nyo iyayan na. Unay kan, manang? Ay napasensya kan Jun, ngam talagang awan oras ko kini tatang. Manang, addan kwarta nga usar ni tatang. May member tayo iti dayja koop. Ay na, nasaya to kastading ko. Kat, kaano ka nga rod amapan ijay ili, Tessie? Inton bigat mo't lang Sana bale. Adamat ka da tayo dagiti papeles ni tatang. Iso asaanan na masapol ang mapanak pala iti ayan na. Ay katuan sige, isaganam nga rodin amin ang mabalinda sa pulan ijay koop. Itikas na, mabiit ti proseso na. Wen manang, siyak ti makam mo. Nakapsuta ka. Kaslan niya akong kabailan. Di kay kumamatag sa itikas na tatang. Ay, abam, nasandra kan tisay. Itaray na kumain sa ospital. Ay, tatang! Ang dari mo radara, itingiwat nyo. Ay, mabitlaeng. Agayabang iti karuba, tayo ipanda kayo di ospital. Awanin. Saan pa yan idanon ni tatang di ospital? Ang nabuksatin di anges na. Yan. Talaga siguro nga agpatinggalaan di tatibiyag na. Ay kanila kay mat nga minang ti amayaw. Bayaw! Ha? Ay, nasaya tayo may kayo. Awanin ni tatang, natayin. Ni tatang, akabwis-bwisis yung unay tikabsat ko. Ha? Awanin ni tatang, akanayin nyo nga imutan, kinungtan no umay di balayo. Diyak man na muna niya ti mariknayo ita. No pakaragsakan nyo ti pupusay na, wano maladingitan kayo. Bayaw. Di ka kumamatag sa iti kasta. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kada kayong agasawa. Kaputa iti si bibiyag ni tatang. Pasig ang kakasakit asaw timpang pangagyukang kuana. Anya? Iso nga'y tatawanan ni tatang. Sabay ko matamaamiris yung amin dagiti saan anasaya at ngayon pakita yung kuana. Ay na, tatang. Apay nga pinanawan na kami matan. Tatang! Anya ita, Manang Sandra. Awanan ni tatang. Diyak maawatan, no niya ti kayat asawan, di tapanagsangit mo. Ang sangsangit ka iti sangwanan dagiti tattao. Tapno ka di ipakitam, amaladingitan ka iti ipupusay ni tatang. Idinto ta iti si bibiyag at karyak yun. Ultimo makanyi mo tiyok ang kuana. Nating po, di ka kumamatang sa iti kasta. Mabain kayo amang dagiti tattao. Ang hindi kayo mabain iti dayta, gapo ta iso ti pudno. Ugaliyo daytan Iso adi kayo kumakunti sangit dita. Gapo ta kas kailag drama. Anya!
Ay, Sandra, adala ko madamagag. Anya day tanana, manungay tikas ana itad ti kuop ken ni tatang yaw. Shh! Di kay natagari nana, ang mga nuad da makangag. Daka na, ay na, jakla impagarup akas jay kadakkel ti maitad ti kuop ken kuana. Kasta ka day, ay good na saya at nga raud. Adda maibayad yawn kadagiti na utang yo idipimusay ti amayo. Ay, saan ang mabali na pagbayad mi ti utang dayjay nana? Ngamin, da kami kini ading ko ate si tinangi miyembro idi kini tatang iti kuop. Iso ada kami ti mairanod. Nadamag ko adakkel gaya magatatin na itad ti kuop anak imimbruan day ti tatang. Gan, anya ko manudakkel, awan bibiyang mo. Anya? Da kami tinangi miyembro iti day di tatang, iso asaan ka makibiyang. Saan na kami kibibiyang manang? Ngayon para kanyak, nung mabalin la kuma, tumulong kayo amang bayad kadagiti na utang idipimusay ni tatang. Kay may sa, amumat akurang ginaurnong akwarta. Ay kat makaamo kamatan Sikati ad-adda asao idi nakamasayag day di tatang. Ita, nadamag mo lang adda na awat ni tatang? O may kagkid daw iti tulong? Anya? Ha, pasensya kan, John. Ngam awan maitulong ko iti dayta. Ay na, kamaudyanan na. Napadakkel tayo matlangan day store tayo. Uwan nga ron manang. Ay, dakkel at talaga tinaitulong di kwarta nga intad ti koop. Di ka na tagari ading ko. Ang mga nada makangagan ka. Di oray man, anya ko ma. Ay na, di ti lugar tayo. Datayong tima ko na financially stable. O ala, isimpam nga ro din dagiti pinorchase na. Itikas na, maayayo mat dagiti umay gumatang. Gaputan na puno da ito istorta. Uwan manang. Anya, pulaos asaan anang ibingay da Sandra Kentesi iti kwarta kada kayaw. Ay na, saan nga rod nana? Ngam, ayos lang. Ay, oo na yan dagiti kakabsat mo. Dakkel agat aday jay. Di daman lanang tad uray manula kuma. Imbagla pang nayon yumat nga ibayad kadagiti na utang yaw. Kuma, hanggang mawan mat. Anya nga itinangar-aramatan da. Nadakagbidot. Isulay dyan tinusarda ng padakaliti istorda. Kitaan nyo, kilata di makal. Kan may sa imadutila ko da. Anya? Kinadamag ko ang nagpuunan kanu ni Bayaw Peter ti Daduma. Iso apanggap namanan ti agardin. Nagpaarami da pa iti pegri. Iso masigurado pagpuunan da ngagtarakan iti baboy ti Daduma. Ay, pakawanam. Una yun da Sandra Kentese. Apay, di da nga tamapanunot. Adakas tagbalin nga agom. Ay na, jakman amo kadakwada. Tanagtured da ng arami ti kasjay. Ni, apay dagito ila ko ngayong kabil mo dito iigid, Tessie. Nagadumat dagito eh. Kwa manang. Inurar ko dagita. Ta saan mo na mabalin nga ilako? Anya? Expired dagitan manang. Narigat mo't no ilako. Ang mga nagsakit ti tiyan dagiti gumatang. Nagsayangan, sapay nagado. Anya nga ron nga nasaysaya at nga ibulungan Narigaton. Ang mga numakabasol tayo pa'y. Nagdakil alugi dayto eh. Sapay madlaw ang mabilbilangan dagiti umay gumatang. Sana kas itisigod nga agsasaruno. Uwan nga ron amanang. Kunaklano siyak ti makadkadlaw. Oray matgayam si ka. Ay, ala, ingkag purchase. Tapno ado ti ilako na ang makita dagiti customer. Ne, si kamad ganti masabat ko, Bayaw Peter. Ha? Wen, Nagapo ka di banggag. kasta ka di? Oh, kumusta nga dagiti mulam anateng? Dahil nga ron ti parikot ko ito bayaw. Apay ngay? Kanayon kumot nga sprayan di mulak kontra itig guys. Ngam, no kaano nga umadan iti panagapit ko. Adumot tentikin ng tiggas. Panagkunak, kaslad, ado jikin ng tigas ng timapit ka. Dakkel, pan nakalugi na ito'y bayaw. Sapay nangin na tinatang kita. Hanggang awan sa amot timapit.
Anya ngay nga rod ba yaw? Talaga akas ta ti garden. Numaminsan, tiyamba. Numaminsan, lugi. Waday swerte, waday malas. Ay, kasano da ito yan? Apay akas to'y mutin ti mapaspasamak. No kaano ang mabalinan nga ilang ko dagiti burias. Kilaat mutin ang maininot da amatay. Uwan nga rod amanang. Ayos lang. Ado pa'y kwarta tayo. Gumatang tayo tuman iti sa bali, baboy yan ah. Iso ti pagbalinan tayo at akong. Anyang ado pa'y akwarta mo ti bagbagam. Manulaangan ginabati nga igam ko. Anya? Ay, nagigidan mutin da ito amalas. Nabangkrap da ito istor. Gaputapulos mutin nga awan umay gumatang. Ita, agraman dagiti tarakan tayo. Ininot da mutin amat matay. Uwan nga rod amanang. Apay ngatan. Anya, dayto lang. Duang asa ko tinaapit iti imulam anatang. Wan bakit? Pasensya na. Nalawang ang peso di bangka ko, inigas mo timulak. Anya, Kanayon mo ti pa nag-spray. Ang bisulat ta. ay, anya ka din dayto ang mapaspasama kada tayo. Anya nga ron nga bakit? Ikararag tayo Sapay ko ma, tay taladay to Saan ko man na maulit? Kasano tayo ngay. Kasla nagbiit ang naibos di kwarta ang nagpuunan tayo. Sa dino pa'y nga iti pangalaan tayo iti pagpuunan tayo manan. Bakit? Apay nga da ka mo tan dito kusina ang nakaulimat. Rabiin, ada ka pala dito Kasla na unag ti pampanunuto ma. Lakay. Mapampanunot ko. Iso siguro akas to iti mapaspasamak kada tayo. Gaputay inaguman tayo di kwarta day di tatang. Naamiris ko apod nga di imbaga ni Nana Pinang. Ama di nagbalin nga agong. Day tamat la tinapan iti panunot ko bakit? Imbis ko mga itulong tayo day di kwarta. Tap na mabayadan amin nga utang tayo. Gapo iti ipupusay ni tatang. Saan? Tay naguman tayo. Business asaan apulos ang nagklik. Anya ngay nga ron. Kat datay tinagbidot. Aklunan tayo dahito apan nakalugi tayo. Natay dagiti tarakan tayo. Nabangkrut ti store. Awan nagmamayan ti mulak. Umdas siguro dahi tantap no makaamiris tayo. Wala kay. Leksyon daytoy kada tayo. Anya. Mamati ka itan kanyak. Sandra. Wana na. Pakawanan na ko ma. Gaputadyak pulos inkan kano dagiti pamagbagayo iti kanyak. Pakawanan dak nana. Ay na, saan la siya ti pagkidawam iti pamakawan. Nilaunay John akab sa tiyaw. Wan nga rod nana. Ngamjak pa'y kayat timapan iti ayan na ita. Gapot ang mabaina. No naagum ka, may rubo ka. Ngam no naparabor ka, rumangay ka. Bueno kagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Manang, Tonyo, nakaumay ka man. Anyat masapol mo ading ko. naglawak to ka barbara computer siya piwa, manang priya. Saan matunay, Tonyo? Nakapapal ka? Nakaasawa ka iti big time? Nadiskarte iti biyak ka, nagsingpot pa ay wang gaya manang. Pabuludam naman iti kwarta, uray 2,000 lang. Ha? Pangarama
tamanan iti kwarta ay. Kapag gatang ko, iti masapsapol iti balay. Siyempre, igatanga mo't iti naimas asidahin, dagiti parents ta. Ta napili damot iti sidahin, tano daduma. Ay, Ala ka dahin? Di ka gimimaw, ta sana nasayati inaimaw. Yung sikatin na paraburan iti grasya. Iso mangibingay ka mo't amanang. Sikatin naramat ni Apo ng instrumento mang tulong kada kami akakabsa. Mau! Kastamot ang dagiti dadakil ta. sige, mabiit laan nga ro. Taikan ka iti kwarta, Tonyo. Ha? Ni Tatang ti umawag. Hello, Tatang. Hello, Priya, nakaw. Nakaawag kayo, Mat. Kumusta kayon? Medyo mayat, medyo maday. Aywan, umayak managpasya rin itong bigat di tabalayaw. Ay, katun agkuyog kayo kininana nga umay. Ay, sana ita masado tamag na. Siyalatan. Kaya sana ngagbayag. Pumanawak mula dagos. Ta. Ay, umayak ko mabumulod iti kwarta manakaw. Ha? Pangaramatan nyo iti kwarta, Tatang. Igatang ko iti masapsapol dito balay. Among maninanang yaon, napili iti sidahan. Ang misuot, itlog kento yaw, ti maidasara sidahan. Ni, inikak mo to nito nyo iti paggatang nyo iti kasapulan nyo di tabalay, Tatang. Naggapo dito nito nyo iti kalman. Inikak iti allowance nyo di tabalay. Kaya, kinuha ba mo ginagatang na? Anya, damagin nyo kankwa na Tatang. Ay, sige nga raw, tayo naksapulo dyan, bayar ka. Bye, Tatang. Priya, honey. May kamanganan. Nakaluto ako. Ah, ay, uwan ni. Umayan. Pasensya amla ko man dagiti kakabsat kan dadakkel ko Dani. Awan mat ngamin sa bali apag kamangan dano di siyak laang. Awan problema kanya, Priya, honey. Talaga kasta. Tulungan tayo da. Kasi kaagad nga rutadaan. Mawatak day ta. Mababainak kan Dani. Amok asaan ka naimot. Nga makarik na aklatay ti bain. Nang runa no agsasaro no ti panagdawat day ti kwarta kanya. Aging ka kadita kahit awan pa'y trabaho, dagiti kakabsat mo. Awan nga ro, Dani. Padakmat ngamin ida saan ang nakalapas iti panagadal na. No kaya't da. Ikantay ti pagpuunan da negosyo. Tapno da pagin kaman da. Ha? Okay lang kan ka, Dani? Wen, tawan mo anak ta paggastusan ta. Iso tulungan ta dagiti dadakkel kan kabsat mo. Tapno adamit pagtaudan ti kwartada, hani. Tulyaw! Ay, apingat da kayo dito, Tatang. Kung nagtupay kay gada ka dito sugalan, Tulyaw. Kanya ka magtahin. Ada magayamintin ni Priya kwartakin ka ng binukudam. Ay nangay, magibigay ka mga. Malas nga rata na, baka Tatang. Kanya ka magtahin. Tinagpayimbat dyan, may titipagtayak. Managing bubukod ka, may. Hindi tumawata ka ni Manang. Kwartak di dinawak ka. Una, mimbaga ni Priya para kadatayaw na dya kwarta. Nagsakti ulo ka. Di ko man dagdagan ti sakit ti ulo. Awang kwarta akong nabakal. Naimbag nga oras mo, kabang isler ba? Anay. Ne, manang garet, si kamot kayam. Ay, una din ka. Ay, umayak manumutang. Pagpadoktor ka. Ay, anay. Ay, nagsakit ti dyan. Oh, Ni- anay. Apa yan, manang? Ay, asidik sa ading ka. Hindi ko magpadoktor. Ang awan kwartang aramata. Kaya na ikaw. Manuti utang ng ayamana. Ay, ura isang aribula ang kabagay. Bayadan to kanon ni Freya. Into nagswil daw. Ay na, naurnungan ti utang yung manang. Okay lang kumanok kwartak ti papautang ko ngam kwarta mi mat nga gasawa. Ay, hindi ka madanaga na din ka. Ay, isikan to ti unaan mi abayadan. Magbagaan yung mat namin dagiti ka nakakata sumapol day ti panggadanda manang. Awan lang arong trabaho dan. Nalaing da pengang bisyo. Uray ni bayaw. Ijay lasugalang matyayan na.
Di kay lamasyan ka ni Freya. Lain mag-atawan anak day asawa na. Nuawan ni Freya ka nakakasanula ang tibiyag manang. Ay, wun nga raw ka ba, guys? Alam nga ro din tututangam tarumwarak magdan. Ay, naagyaman na ka ba, guys? Ay, anday ka. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ka. Ni Nanang ti umawag. Hello, Nanang. Nakaawang kayo, Mat. Ay, wala na ka. Tanay, jak makabangaon. Ay, jak makapagdaanak ka. Ha? Apa yan? Ay, nasakit ti sakak. Limtag. Ala, apa yan ngay? Ano aya? Ay, simrogi arthritis ko Limtag ti doa sakak anak ka. Ay, jak makabangon, Freya. Anya? Pauitan nakman, iti pagkatan ko iti agas ka. Ay, anay ko anak ko. Ay, nagsakit ti sakak. Ay, anay. Anya nga agas ti gatangin nyo aya, Nanang. Tas siya kung ti gumatang. Ay, kwa, isen ko numadamdama. Sige, tas siya kung ti manggatang tamapanak di tanumalam. Ay na, mabanog ka lang. Uray ipawit mulatan. Sige, ita isen ko. Bye. Inkansaldan. Ay. Addan text ni Nanang. Ha? Ni, saan mat anagan ti agas day to insend na? Gcash number mat. Ay, pauitak man laidan. Manang! Oh, Tonyo, apay nga da ka. Apay ang pinanawam ni Nanang ije balay, kat limtag ti saka na. Saan ang makapag na? Asino ngayon ti mga sikasukan ko na ijay? Limtag ti saka na nga. Kano da jiperyani di rabe eh? Anya, lukas na. Saan ang pudno ang nasakit ti saka na? Saan? Papatsaman ni Nana. Ay, imperya naman nga ruden atay impawit ko ang kwarta. Siya nga minati pang tidamit ti kwarta tama pagtalkana nga misuda. Ay, Ay. anya. Manang, ikan naman iti pagpunak nga glako iti balawt. Ha? Sigurado nga taday ka? Amangan nukun ko namlaang day ka? Ay namamati ka kadikan niya. Aglako iti balawt. Nauma ako nga gisi standby. Iso nga kaya kong tagtrabaho. Umay ko bayadan ti utang ni Nanang kada kayo, Auntie Lerma. Ay na, pasensyakan balasang ko Kasapulak mo't ngaminan. Isa kapilitan ngagsingirak. Siyak ti agki daw iti pasensya, Auntie. Ngamin, ikikak mat iti kwarta da ng kantatang. Ngam no apay ang makautang dapay la kada kayo. Ay na, kasano adida mailumlumi ti utang. Kat manugal damot amin, kanakan. Wan nga rod, Auntie. Mababainak nga rodan iti asawak. Naku napay kit din ni Dani nga ikan mi ida iti pagpuunan da iti negosyo. Ay kat nasaysaya at pay atak no saan laday tagdaw-daw at iti kwarta ti amuda nga aramidan. Angam na di mo itid ti kwarta kadakwada, Freya. Ha? Noan yaman na negosyo ti pampanunutam. Gatanga mo na sigod, wano si kanti mangirugay. Tano itid mo ti kwarta kadakwada, ay naawan latam mo kon. Sigurado nga agpuka wakas lasok, tay diritso da iti bisyo da. Ang dagayam kong agpapaabang iti pwesto ija ili. Aglako kayo iti karni Nanang. Da kami ti makaamoy iti puunan nyo. Ay, agyaman na, Dani Baraw. Ay na, nakababain pa ikit din kan ka. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo. Kan gumatang kami iti buryas ataraknan ni Tonyo. Tano dumakkel dan, kat mabalinan ama party. Da kayon ton ti mangilako iti tiyandaan, Nanang. Ay na, nagsaya at nanakaw. Ay, agyaman kami at talaga. Nasaysaya at matlaang no adda pagsapulan nyo, Nanang. Tapno adda alawan siyo iti inaldaw. Ay na, nakasingsingpet kayo nga agasawa. Isuan na sa liwan-wanan, ti panagbyagyo, tasan kayo ang naimot. Basta aywanan nyo ti negosyo nga itod mi kada kayo, Wan, Freya, ikaray ka anak ka.
Nabayag asan ngayon imay dananang kantatang. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo, Freya. Kumusta datan? Ken kumusta tinigaw siya da? Okay siguro na. Tawan mo't awag dan. Sada mo't la umawag dagi kat. Nuad da kasampulan da. Ngamawan mo't awag dan. Iso nga okay siguro na ti pagsampulan da. Nasayat nga rin no kasta. Ang awagam ida, tamom ti kasasada. Kuno saan? Sarong karantay da. O sige, inton addaw yata, Dani. Mananggaret, nakasaramot tayo pwesto yaw. Di kay ka di man na naglakaw. Ay, Kung nakadumaga sa kiti karne ijay, hanggang nakasaramat. Di kay sa maglaklakon manang. ay, saan ang kabagays? Awanan mailakaw. Lugi negosyo. Ay, pautangan nakmankit day ti pagpunak kabagays. Ay sos, unay mo't daytan. Nalugi kayo adagusan. Masurunak nga rod iti sugador nga asawak. Daytan ti pagbagak. Kahit tay tarakan nito nyo ababoy ngay. Mangparti kayo na atay suntila ko yung ije pwesto yo kabagays. Ay, awanan na. Naisugalan kabagays. Aniya! Hosh, awanan kwartak. Naabak ka manayin. Ay na. Kastala ka na yun ang. Tunggal makisugal ka, maabak ka. Kitaam, nalugi ti negosyo tayo, gapukan ka. Anyat maramidak ngay. Napak nga rudan. Matinang tidan nyo ti kwarta. O di, nangabak ko ma. Ngam ni tatang tumatinik ka nyo ti kwarta. Gunggunayo ah. Ay may saka magsikatunyaw. Oray matinaglakwam iti babaw, insugal maukat naabak. Di bumawiak tao. Kasano da ito yan? Ay, panagbabayad manen iti bill. Ngam awan kwarta tayaw. Ay kawagan nyo ni manang Freya. Ay uwan, awaga bakit? Ang di mo ibagbaga ngayon sugal mi ka nito niyaw ti kwarta. Ay, mabay na kaon. Da kayon ti mga wag no kayat yaw. Ah. Sigurado nga agungat dayjay. Kababain kindi danay. Da kayon ti mga wag kadakwada no kayat yaw. Mabayinak mo ta. Ay, sikan. Mabayinak to niyaw. Mabainak mait. Ngam nga tano'y saldatay lang. Tayo lotikin balay tayaw. Tayo ti pagpuunan tayaw, nanang, tatang. Ha? Ay uwan. Ha? Sige anak kaw. Kayat kaw. Ay, saan? Kasanaw no saan tayo amasaka? Di awanan ti pagnaudan tayaw. Ay, diya kayat. Bakit? Siyak ti padre di pamilya. Iso siyak nga rin ti rumpang nga masuraw. Isalda tayaw, ti balay tayaw. Tapno ada pagpuunan tayaw, itinigusyaw. Hello, auntie. Hello, Freya, kanakan. Aday bagak may papankada na ng kantatang mo. Ganda giti kakapsat mo. Ha? Apay tatatang, auntie. Anyat na pasama kadakwada. Awan, ngamtay intadyo pagbiyagan da. Awanan, insugaldan. Kalpasan na, inlakudan tinuti kan balay da. Anya? Idi damaw, insaldada, gamidagangay. Nagpanayon naman ng iti kwarta, iti nang isaldaan da. Iso ginatang da na. Anya? Unay matan na gitatatao. Dua alawas lang ang tinayto da pawayway da nga agna di jay. Agawid ka, takasaritam ida ka anakan. Wan, auntie. Agyaman na kada kayo. Ay, Unay kayo matananang, tatang. Isungarod nga inikanda kayo iti pagbiyagan nyo. Tapno saan kayo nga umutang. Naman niya tinaramid nyo. Apay nga inlako yun to'y balayo. Sa dino pa'y itan ti pagnadan nyo. wah, anak kaw. Kat sigamot to nyo, di kagnak-nakam. Imbes ang makitinulong ka kanyak para kadagiti kakabsat kang dadakkel ta. Naman niya tararamidam. Kuha manang Freya. Unay kayo matan. Di yung pa'y amo mati makitinulong. Na kayo nga ngarudan ti matultulungan. Nga yung amo nga ilalaan nagiti maititad at tulong ka na kayo. Ay, pasensya ka anak kaw. Si kalangan ti mo niya pagtamangaan. Gusto, Freya. Di ka na kami. Ijayan balay kapag naidan datatang. Kan nanang. Kan uray, dagi kakapsat mo.
tadang kayon dito'y balay, nanang, tatang. Masapol nga amin nga ibaga kat agtungpal kayo. Anak ko. Jak kayat nga agsugal kayo manan, tatang. Kat jak mat kayat nga umutang kayo, nanang. Kat ti kayat ko, dito'y kayo laang unag ti balay. Agdalos, agluto, kan aglabalaang ti aramidan nyo dito'y. Wan, anak. Si kamat to nyo, agtrabaho ka iti computer shop. Kas tamat tan dagiti daduma pa'y akakabsat ta. Masapol nga agtrabaho kayo. Jak kayat nga adda ag senyorito kan ag senyorita dito'y balay. Takababain iti asawak. Ditay kumagundawayan ti kinasingpat ti asawak. Naawatan nyo? Ay, wamanang. No labsinin nyo ti pagayatak. Agpipin na sensya tayo langan. Ngam di kay ton kayat at tulungan. Kat papanawon kayon dito'y balay. No damang tad ititulong kan ka usaram itinasayaat. Ta saan na mapinpido ti kwarta no dikat pagrigrigatan dayta. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agayaman kami.